7 remedios caseros para la tos seca en los niños. ¿Tu niño se agota de tanto toser y no sabes cómo controlar esta situación? Pues en este video te daré la información con recetas caseras que con pocos elementos naturales y muy económicos puedes contrarrestar esta afección sin necesidad de acudir a productos farmacológicos que pudieran ser muy costosos. La tos seca o tos irritativa se trata de una tos sin expectoración de mucosidad o flema que irrita grandemente las vías respiratorias, por lo que debe tratarse para no dejar avanzar y se complique con vómitos e infecciones mayores en las vías respiratorias por la irritación de la misma. Entre la causa de la tos seca está la infección por virus, muy común en la infancia, así como síntomas de asma, resfriado común, laringitis, bronquitis. Para cualquier caso, donde persista y se agudice, es imperativo la consulta médica de un pediatra que valore la situación. Aun cuando la tos es una reacción normal para expulsar impurezas en las vías respiratorias, cuando se presenta esta afección es conveniente actuar lo más rápido posible, ya que el chiquillo se desespera agotándose e irritándose la garganta rápidamente. Es por ello que ponemos a tu disposición estos remedios caseros para la tos seca en los niños. Siete remedios caseros para la tos seca en los niños. Los recursos naturales tienen muchas ventajas, no solo por estar a la mano en cualquier cocina, sino por su sencillez en la preparación, por lo que puedes apoyarte en estos 7 remedios caseros para la tos seca en el niño. Primero, jarabe de miel, jengibre y limón. Por sus propiedades antibióticas, antibacterianas y desinflamantes, combinación de vitamina C, de la miel y limón, así como el poder expectorante del jengibre, destacan este jarabe a la hora de contrarrestar la tos seca, las infecciones y fortalecimiento del sistema inmune. Ingredientes: 2 cucharadas de miel, una raíz de jengibre, un limón, una taza de agua. Preparación y consumo: hierva el agua con la raíz de jengibre picada en trocitos, baje el fuego, incorpore el jugo de limón y las 2 cucharadas de miel y deje reposar para darle de tomar al niño quebrantado en el momento que se agudicen los ataques de tos. Segundo, jarabe de leche, miel y ajo. Este jarabe es un potente antibiótico que promete erradicar cualquier bacteria que quiera instalarse en las vías respiratorias. Excelente para calmar la tos seca porque combate la inflamación y protege de bacterias que amenazan la salud con los virus. Ingredientes: 1 taza de leche, 2 cucharadas de miel, 3 dientes de ajo. Preparación y consumo: hierva la leche, baje el fuego y agregue las 2 cucharadas de miel e incorpore los 3 ajos previamente triturados. Mezcle y cuele para darle al niño. Tercero, jarabe de cebolla y orégano.
combinación ya no solo para dar sabor y sazón a las comidas, sino que por sus propiedades antiespasmódicas, expectorantes y antiasmáticas del orégano, así como las antiinflamatorias de la cebolla que aceleran el alivio de la tos seca en los niños. Ingredientes: una cucharada de orégano, media cebolla, una taza de agua, una cucharada de miel. Preparación y consumo: hierva el orégano y la cebolla troceada en la taza de agua y baje el fuego, cuele y agregue la cucharada de miel para darle a consumir al niño en porciones de una cucharada. Cuarto, jarabe de chocolate, banana y miel. Debes conocer que esta combinación aporta ácido fólico y controla la tos al crear una barrera protectora contra la amenaza del virus por los altos valores nutritivos. Tanto el chocolate, la banana y la miel potencia las defensas, lo hacen un aliado a la hora de combatir la tos seca en los niños, que por supuesto les encantará su sabor. Ingredientes: media taza de chocolate casero, una taza de agua, una banana, 2 cucharadas de miel. Preparación y consumo: prepare la taza de chocolate caliente en el agua y al hervir agregue la banana triturada, deje por 2 minutos más y apague. Deje reposar e incorpore las 2 cucharadas de miel para darle a consumir al niño quebrantado. Quinto, leche con mantequilla. Tal vez reconozcas esta bebida muy usada por los abuelos para combatir la tos seca, ya que la mantequilla fundida en la leche alivia la irritación de la garganta y por ende la tos, que al tener buen sabor es apetecida por los niños. Ingredientes: una taza de leche, 2 cucharadas de mantequilla. Preparación y consumo: hierve la taza de leche, baja del fuego, incorpora la mantequilla y mezcla hasta fundirse totalmente para darle a tomar al niño, medio tibio. Es fundamental tener presente que las enfermedades infecciosas por virus son la vulnerabilidad del sistema inmunológico, por lo que una alimentación rica en vitaminas a través de frutas y verduras pueden marcar la diferencia en la salud del niño, así como el cuidado de impurezas y agentes tóxicos del medio exterior o entorno donde se encuentre. En los casos de darle al niño estos jarabes tibios, no debe permitir que tome agua fría, ya que esto le produce un choque térmico y es contraproducente, generándole más tos o malestar estomacal. Es por ello que debe dárselo en la noche antes de dormir o darle el agua antes de darle esta bebida caliente. Debe tener presente que la tos es un mecanismo de defensa del organismo contra agentes extraños en las vías respiratorias e inclusive indicador de parásitos, por lo cual no debemos reprimir al instante que se presente, sino en los casos en los que ya se vuelve muy incómodo para el niño y si se hace incontrolable debe acudir a un médico. El contar con esta información te da alternativas de acción sin tener que recurrir a expectorantes farmacológicos que pudieran tener efectos secundarios y representar un costo innecesario que puedes sustituir por estos sencillos y económicos remedios caseros para la tos seca del niño.